Bisi brumni hai khe taklai bo luajijak kha Goria Ter. Chasalo Rajakhor Agulini Krishnanagar Boys Club advisor chomani tei Omoinagar amchaio luajijak kha Goria Ter. Ageni jugni simino Baba Goriano khulumwi phaimani chini Tiprasarok. Nogo nogo khum kholaiwi nokni doglamrogo khachilaio chini Tiprasarok. Abo hai kheno bisi brumno jotoni kahamni bagwi palaijago Goria Ter. Abo hai kheno bisi brumni hai khe taklai bo luajijak kha Goria Ter. Chasalo Rajakhor Agulini Krishnanagar Boys Club advisor chomani tei Omoinagar amchaio khlaijak kha Goria Ter. Chasalni phungni simino chengsawi rwjak kha o Goria Ter. আগের থেকে আমরা করতেছি, আমার বাবা গড়িয়া করতেছি আর কি। এই, ওই পূজাটা করা লাগবে আমরা, ওই তোমার বৈশাখ মাসের 7 তারিখে। ভগবানের কাছে কি প্রার্থনা করে? ভগবান প্রার্থনা করে আর কি। কি প্রার্থনা করে? এই প্রার্থনা করে আমরা ভগবান। এই Start. Chini Songdo bosongni borok, chini puila mwtai okra, Baba Goriano chwng jug jug dhore abo choli phaio. Abo sulo tongo, Haribusa Mahabusi simino, kintu ses wngkha tini Boisakni 7 tarigo. O gobo chwng malima khuluma, dong khulumo, Baba Goriano chini poribarni unnoti kolpe, deshni, jatini, gram deshni sobaini mongolni bagwi chwng abo kamona khaio, asa khaio, ebong agami bosor chwng jate o bosoro kaham khe thangmanani abono chini o Baba Goriano chini obo chini attiyo somorpon, abo chwng pujibo ta abono. Goria khe aswkno abo chini. Abo siri sitini chini mwtai abo, mwtai okra chwng hisabe chwng abo palon khaio. Ekdom boro. Jotono sai mano je Baba Goria ni tini utsob, te o Baba Goria normally Boisak masni 1 tarik theke suru wng thango, hwnkhe tini khe to finishing din, chwng normally finishing din no khaio, tini jotono nukma khna je oro already chini boli, tok boli abo suru wng thang kisa pore to tok twi ni wngkha chwng o Goria puja ni. Obo tini KBC club ni uddog bai obo khaijak tongo. Chwng proti bosor no khaio je o Goria puja no upolokkhe chini jati, Tiprasa ebong joto Tripura rajyo ebong sara desh joto borok no sak hamkrai khai ebong unnoto wngnani bagwi ang eko khaio chini Baba Goria ni thani abedon khlai. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang.